Kua whakaurua te reo Māori ki ngā tatauranga whaimana o te whakataetae Te Matatini. Kua roa tēnei take mō te reo e matapakihia ana, ā, i te hui ā-tau a Te Matatini i te rā nei, i whakaae ai ngā māngai ā-rohe kia nekehia te reo i ngā tāpeka mana kore ki ngā tāpeka e pūrero mai ai te kapa toa. He whakataetae e haere ana mō nā tau 41, e ono nā wāhana mātāmua. Engari, tērā anō tētahi kua roa e katia ana ki waho. Ko te reo ka tau atu ki roto i te whiringa mātāmua mō Te Matatini e tū mai nei. He take hoki i kōkiritia e te rohe o Tainui waka ki te tēpu o Te Matatini i roto i nā tau e toru kua hori. Me kī whēnei au, ā, ko te, ā, ngā māngai i te tēpu o Te Matatini, i te tēpu a Te Matatini he kotahi, he ngākau tapatahi mātou, ā, hoi anō rā, arā noa atu pē ngētahi o ngā kōrero kei te motu, ā, kua kitea kētia e au e haere ana i runga i te pukamata, ā, Ko ngētahi e tautoko ana, ko ngētahi kāre i te tautoko. Ko te mānukanuka a ētahi o ngā rohe i taua wā, mā wai e whakawā i te reo o tēnā iwi, o tēnā iwi, o tēnā iwi. Koira, koira tētahi o ngā, o, o ngā kaupapa kaitā. Ki ētahi o nā rohe kai te noho mana te reo i ētahi o nā whakataetae. Hei tā Gloyne arā hoki nā take hei wānanatanga mā rātou. Taku pātai, he aha tātou e rīrā nei ki te kimi paearu mō te reo, tē titiro ai ki ngā paearu i roto i ngā mahi o te whakaeke, te poi, te haka, te mōteatea me ngērā mea. Hai tāna ko te mea kē e whakapono ana tātou ki nā kaiwhakawā, ā, mā rātou hoki aua wāhanga e whakawā. Engari mō nā rohe ko te pakaritanga o te kapa haka i roto i ō rātou ake rohe te whāinga nui. Kei te ora tēnā me te kapa haka i roto i ō tātou rohe. Ka ora tēnā me te kapa haka, ka ora anō hoki te reo o te kapa haka, te reo o ngā mātua tīpuna i roto i aua rohe. Hai tērā wiki tū ai nā whakataetae mō nā kura o nā pīpi heihei, me te aha, kua rō rātou e whakatauira ana i te reo. Peata Melbourne, Te Karere.